Неправильно они лежали, поэтому. Прежде всего, я хотела бы поаплодировать человеку, который вышел на сцену вот с такой ногой больной. Так сказать, он не подвёл наш проект и не подвёл партнёршу. Почему я поставила 10? Линда — это будущая певица. Это уже определённо, мы все здесь едины во мнении, правильно? Но, Хамид, Хамид, говори, Хамид, ты мне сегодня, я сегодня посмеялась вот в этом номере. Почему? Потому что, во-первых, ты больной с ногой, во-вторых, ты не столько пел, сколько ты играл, знаешь, вот самого естественного, ира айвеан вол стагвуй, ты его играл. Ты об этом даже не думаешь, понимаешь? Дела реза хуьлда. Ну, и хьалхалера фольклорный илли ду, цундела и вайна дукха исполнительш локхуш хезна ду. Ну, хӀора исполнитель локхуш, всё равно настроение цхьаъ хуьлу оцу тӀехь. Буьртиг хилла южур ю ша, боргӀа хилла хьалоцур ю ша, дакъа хилла южур ю, марчо хилла хьаьрчур ву. Ну, и дукха ду, хьадогӀуш илли ду-кх и, ду аша хаза а эли, Дела реза хуьлда. Ну, кхин дика ала мегар ду и, ала дезаш ду и кхин хаза, хӀунда аьлча халкъ илли ду, а халкъо хӀун-хӀун ца олуьйту, чекх ца олуьйту. Цундела просто кхин дика алар и пожелание ю-кх сан. Линдас амал елира шен эшарна чӀогӀа хаза, коча а хаза а лекхира цо. ТӀаккха Хьамид а хаза, суна цуьнан аз чӀогӀа тайра. Жимма я вай гина цецваьлла вара хаац цунна, я хазахетта вара хаац, я ког лозуш шен жимма отвлекать деш вара. Делахь, суна чӀогӀа тайра хӀара шиъ, Хьамиди, Линди, цаьршиннах суна хьа дика ши артист хир ду аьлла хета. Если вы болеете за дуэт Линды Идрисовой и Хамида Табараева, отправляйте СМС с кодовыми буквами ДМ и цифрой 4 на номер 4647.